Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. B1079. Hunahunaa Daw. Yan, ha? Hunahunaa Daw. Pastilan. Panhunahuna daw anay kita, ha? Kay adi yana, aada mga balita, ha? Ano it ginhinimangrawan yana pirmi lugod, it mga tapsyon yana. Parte ini nga hearing didi, hearing didi, hearing didi. Kabahin hiton ano? Ada kay ini nga impeachment. Ano ba gud, mga kuya ug ate? Para ha imo, ano, kumbaga, hunahunaon ta ini. Ha yana nga panahon nga nag-aatubang kita hini nga baga krisis, ini ba nga impeachment, amo ba iton angay tagan naton hin prayoridad o an pagluwas hiton aton katawhan tikang hini nga financial ngan energy crisis? Amo ito tak sinising. Hunahunaa daw naton yana. Yana nga panahon nga an Pilipinas adi nalulubong, nalulumos hini nga krisis. Diri la ini ordinaryo nga problema, mga kuya ug ate. Kay ini, krisis ini ha presyo. Krisis ha kuryente. Krisis ha oil. Krisis ha panginabuhi. Adlaw-adlaw ini, ha? Nga siring pa ginbabati, ginpapas-an yana hiton katawhan. Uno ka la yana dida. Dos na gud. Oo. Kita na gud nahitatabo yana. An aton driver nga namamasada sin taon, ba, kinukurian na paka-boundary. Paka-boundary man ngani, antuman la it iya lapos. Haros di ngani sadang igpalit hiton iya pagkaon nga dadad-on niya ngadto ha ira panimalay. An empleyado, purbida an sweldo. Labi na gud daw sa iton pribado, kay maupay ngani inin ada gobyerno, kay baga maupay iton, may-ada mga benepisyo, mga ano la dida. Dida private in tawo, kay mga ano ba, iton mga nagninegosyo dida, nagkukuri iton ira negosyo, apenas na ngani makasweldo. So, an ending, an ira mga empleyado, kulang intawon an sweldo. Para hiton ira, diri kay kulang an ginhatag nga sweldo. An ira sweldo nga nakakarawat intawon, kulang para ngada hiton ira gastuson ha ira mga balay. Adin pamilya intawon, purbida, gintitipid na. Pati na iton ira pagkaon. May magawas ini. One day, ha? Ayaw gad liwat it one day, one eat, baga grabe na ito. Usahay, kakaduha na la kakaon usa ka adlaw, amoy no ito ni iba dida, labi na ito mga nagdidiyeta, ayaw kong mag-breakfast dahil nagda-diet ako. Okay la ta iya. Pero in tawo ta adi nga nagtatrabaho, adi nga namamasadas, adi nga kun ano, natural, mamamahaw, maniningudto, ngan maninihapon iton. Di ba? Amo ito yana, mga kaboses. Pero ano man it yana nahitatabo? Ano pirmi iton aton nahibabatian? Aada ito pirmi dida iton aton mga balita. An adi ginhiningandayan, an adi ginbibinuntunan pirmi, an ginbibinantayan hini nga mga pinili nga mga leader. Ano? Impeachment. Agoy, pastilan. Impeachment, impeachment, impeachment. Pastilan. Hunahunaa daw naton, mga kuya ug ate. Amo ba ini yana iton importante nga angay unta naton? Angay unta hini nga mga leader buhaton? Hay, aram kamo, samtang hini nga mga leader nga pinanmutang dida busy dida hiton nga pamulitika, ha? An katawhan intawon nagkikinahanglan ini hin pagtagad, pagbulig, ngan hin pagluwas, o di ba? Ay, nako, pastilan. Easy, easy. Easy la kita ini. Ano gan, dako it inaatubang ini nga kakurian, didto aton oil, siring pa, aton gasolina, diesel, LPG, ngatanan. Adi, tagaliog na iton kamahal. Iton aton bugas, ini pa. Sige la, hala. Tagpira na ba yana iton kilo't bugas? Ini nga kuryente, sigurado ini nga mamahal gihapon ini, ha? Purbida, puro na mahal, gasolina mahal, bugas mahal, kuryente mahal, ngatanan. Puro nasaka, puro mahal na. Ang hirap naman talaga magmahal. Ay, pastilan, ha? Ngan adi in pakiana hiton aton mga katawhan intawon. Simple la. Hain an solusyon hini? Ambot ngahaw. Well, hunahunaa daw, mga kaboses, mga kuya ug ate, mga kapatid. May-ada kita mga igkasi mga Pilipino nga mga OFW. Ano, ha? An iba ngani nito, adto ha Dubai, an naigo ngani ini nga mga Middle East conflict, ini nga Middle East conflict. Ngan maaram kamo, ini hira bisan aadto harayo, ada kay nagpapakuri, nagpapakahago hiton ira kalugaringon para la makapadara hin kwarta ngada hiton ira mga pamilya. Nagbubuhis. Ngan ini hira, siyempre, naglalaom. Naglalaom ini hira nga unta an ira iginbotar ngada hini nga mga posisyon nga nagpapakalingkod yana, sugad dida ha Kongreso, ha Senado, ha? Ada kay an ira ginlalaoman nga amo unta ini iton magdidepensa ha ira, magsiserbisyo ha ira, maghihimo hin mga pamaagi, ha? Basi gumaan an ira kinabuhi. Pero yana, ano man an ira pinapamati? Ano an ira gin-aabat? Ada kay, waray ba? Puro politika. Puro pag-inaragway. Bangayan, left and right. Adi. It ira istoryahon pirmi didto. Ginpasubpinahan, amo ini, subpina didto, subpina didi, puro kabahin hin impeachment. Pastilan, ano. Ngan an ira kasingkasing intawon, hini nga mga katawhan naton, nag-uungara. Panumdom kamo. An ira ungara nga ano ba, ha? An hunahuna hini nira ha amon. Diri kami mga tanga. Diri gad kami mga bubo, ha? An ginhihingyap la namon amo an maupay nga kinabuhi. Pastilan. Ini nga tingog, mga kaboses. Diri ini kay pag-atake, ha? Ini an tinuod nga inaabat, ini an tinuod nga pagbati nga aton iginpapabati gihapon, an inaabat yana hiton katawhan. Hunahunaa daw, oo, ini nga impeachment, legal ini. Legal ini. Parte ini han demokrasya. Usa ini nga mechanism hin tinatawag nga accountability. Waray kita problema dida hini nga proseso. Pero an pakiana, eksakto ba ini nga timing yana? Amo ba ini iton dapat unahon yana? Pareho la ba iton kun ay-ada an balay nasusunog, ha? Diri ka gad anay magpinamulitika. Parungon ta anay iton kalayo nga nakakasunog hiton aton balay. Pero yana, ano nahitatabo? Sugad-sugad an kalayo nga nakakasunog yana hiton aton balay, ini nga krisis, ada ginpapabay-an la. Ngan ano an ginaasikaso? Aadi, an sunog ha politika. Ha? Puro politika. Adi, puro impeachment. Ano na ba ito? Ha? Well, hunahunaa daw, mga kuya ug ate. An katawhan, napapagod na ini, ginugul-an na. Kay siring pa man hin ira, hira in nagbutar, hira in naglaom, hira in nagtiis. Pero yana, nagpapakiana hira. Hain na ba an konkreto nga aksyon kabahin ini nga pagminahal han gasolina? Hain na ba an plano para mapaubos anay an presyo hiton pagkaon? Hain na an proteksyon? Ha? Diin an proteksyon han kita han ordinaryo nga Pilipino? Ada kay hain naman an gobyerno kon kami daw hira an nagkukuri. Pastilan, ano, ah? Kay ha tinuod la, ini nga, in kakatuyawan, ini nga impeachment, diri ni asay an magpapakaon hiton pamilya. Ini nga impeachment, diri ni makakapahamubo hiton presyo. Ngan diri gihapon ini magpapagaan hiton kinabuhi ni Juan de la Cruz. Aton daw hunahunaon, an katawhan, purbida hinuhubya na hini, diri na interesado hini nga kadramahan. Diri na hira interesado hini nga bangayan dida, hini nga uro-aragway. An karuyag nira, resulta, aksyon, ngan tinuod nga serbisyo. Kay siring pa man, an ginboto, an ginbutar han katawhan, diri mga artista ha politika, kundi mga lider unta nga may mga responsibilidad. Well, hunahunaa daw, mga kaboses, an gobyerno may-ada damo nga pwede unta mabuhat. Ha? Labi na iton yana, sidngon ta iton pagpanginano iton buhis dida hini nga ginpapatong hiton petroleum products. O sino pagpahugot hiton monitoring hiton presyo han mga basic commodities. Pagbulig, maupay ngani kay may nahitabo kakulop nga paghatag hin ayuda, no, ha? Pagbulig hiton transport sector. Pagklaro, paghatag hin klaro nga energy plan. Basi diri kita, siring pa man ni Gov Ikot, magin dependent dida hini nga mahal nga supply han oil. Amo ini an mga butang nga ginhuhulat han katawhan. Diri kay uro-aragway, diri kay drama, kundi direkta nga solusyon. Ada anay daw, klarohon naton ini, ha, mga kuya ug ate. Ini nga aton yana baga ginhunahuna, ini nga komentaryo, diri ini kay pagdepensa hin bisan hin-o. Diri liwat ini pag-akusar hin bisan hin-o, kundi usa la ini nga makusog nga pagpukaw, siring pa man, panawagan nga unta ibalik hini nga aton mga lider aton ira focus ngada hiton katawhan. Ibalik hini nga aton mga lider iton ira priority nga diri kita kurian hini nga krisis. Ibalik an ira focus ngada hin tinuod nga serbisyo publiko. Amo ito, mga kaboses. Anyway, hunahunaa daw. Iton tinuod nga lider, diri la ini maabtik ha politika, ha? Diri la ini listo kon politika it ginuristoryahan. Kundi iton tinuod nga lider, amo iton maabtik ini ha pagresponde dida hiton panginahanglan han katawhan. Kay, you know, during times of crisis, iton pagkaon diri na naghuhulat. An kabaraydan diri na naghuhulat. An kakurian diri na naghuhulat. Ada hunahunaa daw, kuya ug ate. An katawhan, ha? Panumdom kita ini. Waray ini hira pagbotar hin mga lider para mag-inaragway. Kundi nagbotar hira hin mga lider tungod han ira paglaom nga magin mas maupay unta an ira kinabuhi. Well, ini an iyo kuya, Bob Abellanosa. Yours in public service nga nagsisiring, ha panahon han krisis, an katawhan diri nag-uungara hin politika, kundi nanginginahanglan hin solusyon. O, di ba? Amo ito iton ginkikinahanglan hiton aton yana katawhan. Hunahunaa daw. Hunahunaa daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw.